Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 13 tarík Októbar 2025, cómbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Gazat modot goríbar trak garí ókkol golér Ijipor ikkattí. Duniyair namdak Saudi Islamic leader Doktor Abdullah Umar Nasifor intekalor hóbor. Bangladec Naikkánshiri címat maáinbom furi théng siri giyégói BGB címar fóuj ekzonor. Eir gáñthi ókkolór uore hámla deére BGB címar fóuj hodúne saát der hoi ilzam lagaiyé ULA AA ye. Hóboror tofsil. Gazat modot ókkol dibálla trak garí ókkol Ijipor ékule asé dé Rafa címar geçottí Gazat gelle háilla góillegói. Larái bonor razi robbot ói baade insáni hámdordi emdad ókkol Gazat asé dé uttoredde doin elakare zura diyé dé osol rasta diyán estemal goríbar ijazot faiyé dé étolla zuror sáte golergói zere fottí din hána fina de dabair modot ókkolor garí ókkol cót cót gólibar ummid asé. Emdadi garí ókkolot hána fina, dabai durus, tambu ókkol, tel edde ges, bicí icca nizadde indilla paip ókkol edde iín lagaibar saman ókkol, tondur banaibar saman ókkoló camil asé. Israilor ikkattí yó gelle háilla modotor garí ókkol góille buli Reuters hóborottí zahir goijjé. Aijja Ijipot 20anor uore dec ókkolor lidar ókkolor uñsol tokkar ijlas uggúa yó gorér. Yián óilde Reuters hóboror hawala loi DVB report. Duniyair namdak Saudi Islami lidar ar Saudi Shura Kaunsilor furan naib rehbar Rabita Alamul Islamir furan General Secretary Doktor Abdullah Umar Nasif biyaram loi 88 bosór boyósot intekal formai giyégói, zibár maiyotore gelle háilla roibare Jiddat asé dé Al Jafali mosjidot asror nomaz baade janaza fori Al Asad koborstanot dofon gorá féille. Doktor Abdullah Umar Nasif 1930 not Jiddat jonom óiye, zere ibtidai talim hásil gorí baade 1964ot King Saud University ttí chemistry loi degree hásil goijjé dé indilla 1971ot Leeds University ttí geology loi doctorate degree hásil goijjé. Doktor Abdullah Umar Nasife Saudi Arabiyar rajdán Riyadot asé dé King Saud Universityt ustad hísafe zimma ada gorí baade Jiddar King Abdulaziz Universityt ó ustador hásiyote zimma ada goijjé. Zere profesoror tokkat kamiyabi hásil gorí King Abdulaziz Universityr president boinné, zibá Londonor Geological Society edde Amerikar Geological Societyr membar ó boinné. Doktor Abdullah Umar Nasifore Islami hédmotolla 1991ot King Faisal bokcíc diya giyé, 2004ot King Abdulaziz awal dorjar medal ó diyéne main goijjé. 1983ot duniyar Scout Movementolla duniyar Scout Committeettí de de mute uggúa Bronze Wolf bokcíc ó main diya giyé. 1956ot Saudi Arabian Boy Scout Associationor board director ókkolor member edde Scoutor chief boinné, yar baade International Union of Muslim Scoutor president edde World Scout Committeer member boinné. Doktor Abdullah Umar Nasife decór bútore edde dec bidecót aham zimma ókkol bicí gorí ada goijjé. 1983ottí 1993 foijjonto Makkah Al Mukarramat asé dé Muslim World League hodé Rabita Alamul Islamit Secretary Generalor hásiyote 10 bosór zimma ada goijjé. Ei 10 bosórot fura duniyait asé dé hom abadi musolman ókkolor halotore tadarot gorí ítarar muckil ókkolore hal goríbolla ajib sohulot ókkol edde bicí dhoóñr dhoóñr kucíc ókkol goijjé. Ar duniyair duúñre dare asé dé musolman duniyair gorib gonda, anfor ar biyaraimiya ókkolore basaibólla Sanabilul Khair hoi Islami basaibar monsubare rocni dhaille. Doktor Abdullah Umar Nasife Saudi Shura Kaunsilor naib rehbar hísafe amol gorí hékmot, ala nozoriya de mufadator hédmotor misail kaim goijjé. Dhoktor Abdullah Umar Nasife hédmot ókkol goijjé dé ére Saudi National Dialogue Committee 10 bosór, 2008 ttú 2019 fán, dec bidec Islami Relief edde dawotor kaunsilor Secretary General, 2000 somot dec bidec Islami Relief Organization Board or rehebar, World Muslim Congress or rehebar, Saudi National Dialogue Committee r Vice Chairman hísafe 10 bosór edde Abdullah bin Umar Nasif Emdadi Foundation or President hísafe hédmot ókkol goijjé. Arob edde dec bidecor hédmot ókkolot New Mexico t asé dé Darussalam University r board member, Chicago t asé dé Islam American College, Morocco r Royal Academy, Cambridge Islamic Academy, Islamabad ot asé dé International Islamic University r Vice President, Geneva t asé dé Islamic Cultural Center or trustee ókkolor board sordar, Frankfurt or University r Arob edde Islami History idara, Sydney t asé dé Islamic Cultural Center, Sharia t asé dé International Islamic University, Darul Ehsan University, Bangladesh edde Naigat asé dé Islamic University t hédmot ókkol goijjé. Yián óiye dé Saudi Gazette or report. Bangladec Bandarbanor Naikkansirir Kuhundumor cimar elaka Baicpari cimar kuñça 40 ekor hañse geilla háilla dinor 12 bazi 50 minitot main bom uggúa furi BGB cimar fouj nayek Akhtar Husinor den théngor surgiratti siri zaigói dhoóñr gáil óiye, zibá Koksbazar cimar foujor betaliyon 34or nise asé dé Bormar cimar hañse Reju Amtoli BOP gáñthit zimma ada gorédde ére hassa yián óiye buli hoiyé. Main bomor cikaror zoriya ban théngoto bári zohóm óiye buli 34 BGB Commander Lieutenant General SM Khairul Alome pakka gorí hoiyé. Gáil óiye dé BGB r fouj nayek Akhtar Husinore toratori basai loi Ramur fouji daktorhánat nizai elac gorér. Reju Amtoli BOP gáñthir nise Piyara Bunyar elakat asé dé toitta fara górot cántir dedde woktot hassa yián óiye dé buli BGB r torfottí hoiyé. Yián óiye dé The Territory News or report. AA r gáñthi ókkolore Rohingya Hátiyari Inkilabi Dhai, ARSA de RSO ye hámla ókkol gorédde ére Bangladecor cimar fouj hodún sádi larái gorér hoi AA ye bebuniyad ilzam ókkol lagai elan goijjé. Ei mamlat Bangladecor hókumotor torfottí karwai goríbolla zor diyé. AA r elanot ARSA de RSO r inkilabi dhai ókkolore Islami ektorfa fosón adomabazi goróiya dhai hoi lekí zahér goijjé. ARSA de RSO ye estemal gorédde larái saman ókkol militari kaunsil edde Bangladecor BGB ofisar hodúne beicce ar diyé buli hoi ilzam lagaiyé. Hámla ókkol gorédde iín ar karwai gorédde iín militari kaunsil loi háte hát milai lenden gorí gorédde ói fare buli kéyal gorí bebuniyad ilzam lagadde endilla BGB r ofisar hodúne yó modot gorédde ére cámil asé dé ói fare hoi kéyal gorí hákikot no dé ilzam hodún lagaiyé. Ziínor babote Rohingya inkilabi fouj ókkolore laráir fosón hoilé AA ki nicá fosón né hoi MP U Shwe Maung e Facebook ottí juab di sual goijjé. Maincóre óile Islami ektorfa fosón, tuáñra ki koumi ektorfa fosón né dórmor ektorfa fosón hoi sual goijjé. Siyasot laráit koum dórmo nái, biccác edde mana asé dé, eddur uddúa zodi malumat no tákile ki hókumot goittó saádde, hondilla milmilon goittó saádde hoi sual goijjé. Ar nizore nize óile inkilab goróiya, maincóre óile adomabazi goróiya, AA ye zodi inkilab goijjé dé hoilé Rohingya ókkol dui guna inkilab gorér. Rohingya ókkole militari fouj edde AA re inkilab gorédde étalla dui guna inkilab gorédde buli hoiyé. AA ttí honó decó pakka gorí asé dé no, hókumoto nái, fottí dákor kuwoto nái, kul faní háwair militari dhoóñr kuwot asé dé, Bangladecóre hókum de dé surotot boiyan kella niyaladde. Bangladec yián Arkanolla hoddúr ahám de yián nozanile tuarikor kitab algai só buli hoi MP U Shwe Maung e juab diyé. Yián óilde People's Spring edde U Shwe Maung or report. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.